Oke teman-teman, kita balik lagi ke bengkel ya. Banyak yang bilang nih, kalau mobil bekas taksi itu mobil capek. Ya, memang benar, mobil bekas taksi itu adalah mobil yang capek, kilometer yang tinggi. Tapi tenang aja teman-teman, mobil bekas taksi itu setiap bulannya dilakukan perawatan rutin. Ya, seperti yang kita lihat di sini ada unit yang sedang dalam proses perbaikan dan pengecekan. Jadi kondisi mobil tetap dijaga agar tetap layak di jalan ya teman-teman. Dan di sini juga masih banyak antrian mobil yang masuk untuk diservis rutin setiap bulannya. Jadi perawatannya memang terjaga ya teman-teman. Mungkin segitu dulu untuk kali ini teman-teman. Terima kasih teman-teman.